Vos vau contar una, vertat o fals, sai pas. Partiá, n'i aviá un òme que partièt aicí d'Aubrac, passèt pel Molin, que segurament coneissètz pas aquò, pel Molin, per la Besalièira, e quand arribèt a la Besalièira, qu'alai, trobèt un lop. E lo lop, a dit, que aquò l'intimidava, el. E aviá lo salhe, un salhe de crin. E pardí, aviá segurament entendut dire que caliá pas jamai agrafar, aicí, i aviá un cròc en aquelses salhes, e laissar totjorn lo cròc de fat, que se l'aviá, lo lop s'aviá atapat al salhe, lo salhe auriá lachat, e se'n seriá demargat. Per çò que aquò èra de salhes, pas que pausats sus las esquinas, i aviá pas de marga ni res. E pardí, contunhèt, contunhèt. Traversava lo bòsc d'Aubrac. De la Besalièira anava tot sortir a las Picadas, val, solament. Vos coneissètz solament pas aquel país. E de las Picadas, aquí i aviá l'ostal. Lo lop lo seguèt juscas a l'ostal. E quand lo lop dintrèt, el dintrèt a l'ostal, aviá desacrochat, lo lop l'atapa per la vèsta, solament mèrda. La vèsta lo seguèt e lo patron s'escaçava, lo tipe s'escaçava. Vesètz?